Hotel Secrets bai habri su portanan, e soft opening ta bai tuma lugá e aña aki i mi a komprendé ku e apertura ofisial mester komienso di otro aña. En fin, nos ta preparando si pa esei, tin diferente kos ku mester wòrdu atendí, e kamindanan ku mester yega einan, e iluminashon, pasobra e kaminda ta hopi skur pa e habitantenan ku ta biba einan tambe, i e tema di Santana di Kachon. Anto nos a instituí un komishon bou di liderazgo di dip, pasobra dip ta enkargá ku e lei di Ruimtelijke Ordening, e ROPV. A instituí un komishon den kual en todo kaso tin DOW tambe partisipá, DNM, Departamento di Salubridat Públiko, ku e meta pa bin ku un solushon pa Santana di Kachó. Nos sa ku hopi di nos siudadanonan einan a bai dera nan kachó ku ta ku pa nan ta un maskota ku un balor enormemente grandi. Tin hende ta stima un kachó meskos nos stima hende i i nan kier un lugá digno kaminda ku nan por dera e kachó. Santana di Kachó no ta un lugá digno mas pa bo dera bo kachó, pero na su lugá, sea einan òf na un otro lokashon, lo nos bai konstruí un santana di kachó òf un kaminda ku lo bo por dera bo kachó òf probablemente despues di krema bo kachó bo por der'é na un forma digno kaminda ku bo por sigui bishitá pero tambe na un forma higiéniko. Pasobra manera ke ta tuma lugá einan nos no por kontinuá i ta bai tin hopi mas moveshon di hende ei banda dus ta momento awor aki nan pa nos solushoná e problema aki tambe. Pues nos kier krea un otro lugá alternativo kaminda tur hende por bai, kaminda ku na un forma hopi digno i bunita bo por dispití di bo maskota ku por akompañá bo pa hopi tempu den bo bida i ta un manera ku ta respetuoso pa e maskota, respetuoso pa esun ku tin e pèrdida di maskota, pero respetuoso tambe pa henter komunidat di Aruba. I mi ta spera ku pronto mi por haya rekomendashonnan. Lamentablemente gobièrnu a kai, pero trobe esaki ta un di e temanan ku ta lopende zaken. E ROPV, ku ta e lei di Ruimtelijke Ordening, ta den desaroyo. E ta e tin ku wòrdu kambiá atrobe na aña 2026. Ke men otro aña ta bai tin vários deliberashon ku tur sorto di stakeholders den nos komunidat pa por yega na kiko ta e kambionan deseá pa esei. Pero esaki ta algu den ehekushon di ROPV. Ke men e no ta un kuestion ku tin ku warda pa e lei kambia. I lo mi follow up ku e komishon akinana pa nan bin ku e proposishonnan pronto, pasobra mi ta kere ku esei ta algu hopi importante. I nos planning tabata ta tambe ku na e momento ku bo ta bai haya ku e hotel ta habri, esei ta e momento ultimo ku mester tin un solushon riba mesa.